Hoy estamos aquí en el norte y vamos a hacer un fueguito, una fogata. ¿Qué es lo que vamos a hacer hoy? ¿Una hamburguesa, verdad? Una hamburguesa sin mariconada. Una hamburguesa huevona, en llamarada. Así que, estés atento que ahí vamos a darle con todo. Mira el fueguito cómo va. ¿Qué me dice ahí? Míralo. Caliente como las tapas del vecino. Ajá. Mírenlo. Hágale zoom. Ahí vamos al zoom. Ajá. Aquí les tenemos esta vista. Vamos a hacer unas hamburguesas ahí con mi hermano y un amigo que se llama Erlington. Pero tenemos unas buenas vistas, mírenlo. Está con ganas de llover, pero nos las vamos a tripear súper. Estamos ahorita en la tarde en el lado norte de Nicaragua, San Rafael del Norte, Jinotella. Entonces nos vamos a hacer esas hamburguesas y les vamos a traer ahí unos cuantos paneos de cómo la estamos pasando. No hay nada mejor que andar disfrutando en el campo con la tranquilidad, la pureza del aire, etc. Así que vamos de uno. ¿Qué me dice? ¿Cómo miran esa fogata? Coménteme ahí en la caja de comentarios cómo ve esa fogatita que estamos haciendo ahí con esa parrillita y esos ladrillos, mírenlo. Aquí estamos con el bacon, mi gente, mírenlo. Lo está haciendo nuestro amigo Erlington. ¿Qué trajo Erlington? ¿De humalera? Y humalera en llamarada, está agarrando un colorcito doradito. Enfóqueme el fuego aquí, cero gas, cero nada. Aquí la mujer de antes y los hombres de antes cocinaban con esta onda, ahora solo son mañegas. Y sabe más rica la comida, dicen así. ¿Sí o no, Erlington? ¿Qué decimos? Sí, Y está Erlington en la llamarada, Uno de Discovery Channel, Nat Geo. Ahí estamos en la encendedera. Ya está la primer hamburguesa ahí, mírenlo. Mira. En llamarada, mírenlo. Andamos con el Johnson y con el Erlington. Suscríbase al canal de Julio, aquí estamos con el mero Erlington. Miren los tres que cocinamos más. Café Don Aurelio, ya sabes, si lo quieres buscar. Póngase verga. Y Quinta Santa Elena, si lo quieres buscar en las redes. Para que se Finca ponga a ver. Santa Elena. Finca, perdón, finca. Mírenlo cómo va quedando esto más de cómo cocina, mírenlo. Y hay que ver, Grizzly, que no olvidaste. Mierda el humo. Me dice, escuche cómo se doran esas hamburguesas. ¿Qué me dice? Mírenlo cómo va quedando ese bacon, jamón, carne. ¿Qué me dice? Sabrosísimo. Mírenlo. Ahora sí, mírenlo. Le tocó al pan, mírenlo. Sabrosísimo. Hágale. En llamarada, mi tío. Ahí en llamarada, sabroso. ¿Qué me dice cómo nos estamos tirando esa hamburguesa? Aquí está el otro, Mírenla. ¿ves? Ay, Llamarada. chiquito. ¿Qué? Mírenlo, con la gran vista, el paisaje ahí riquísimo. Se viene el café en llamarada. De la ¿Qué es lo que? parrilla a tus tapas, Mírenlo, de la parrilla a tus tapas. a tus tapas. Gracias, Bajaret. Ajá, qué bárbaro. Bueno, ahí está la mía, mírenlo. Vegetariana, mire, cero carne, solo bacon Jamón y bacon, la que me voy a jamón. tirar, mírenlo. Va sobre, pues, a ver, ¿Qué es lo pues. Feliz mordisco, pues. Vamos a experimentarla ahorita, doctor. Vámonos. Ya está con sonido de motosierra, hijo de puta. Aguanta. Bueno, me dejaron cuidando el café, el agua del café y las tortitas. Nosotros venimos a darnos de vez en cuando una salidita aquí y nos tiramos una comidita, hacemos carne asada, hacemos hamburguesas, sándwich y todo eso, siempre acompañaditos con café SPF en llamarada, ya sabes. Y la pasamos súper bien aquí, nos las pasamos súper bien. No tenés que gastar el montón de dinero, hacer las grandes cosas, simple y sencillamente un poquito de madera, una parrillita ahí, unas cuantas piedras, si no hay ladrillos ni nada, y te pones a hacerlo, mira, qué fácil. Mira, ¿ya viste? Y con una vista así, mira. Entonces vamos a seguir trayendo videos iguales al canal. Espero que apoyen el canal para que sigamos creciendo y vamos a seguir compartiendo siempre momentos súper alegres. A veces vamos al río. Ahorita se va a venir un video súper genial. Ahí lo van a saber pronto de qué se trata. Es un video un poco fuera de lo normal, pues, porque vamos a ir a un lugar donde en realidad poca gente va. Así que síganos en nuestra aventura y nos seguimos viendo en el canal también.